Ja. Nalunaaqutaq arfineq-marlunngorpoq. Qaqortumi kuannersuit pillugit innuttaasunik tusarniaatitsilluni ataatsimiinneq nerup aappaa aallartinnialerparput. Ataatsimiinnerup ingerlanissaa nassuiaatigilaassavara aallarniutigalugu. Nassuiaatigilaareerukku taava saqqummiisussaqarpoq pingasunik tulleriiginnarlutik tamarmik 15 minutsit missaanni atuillutik saqqummiissapput, siulliulluni saqqummiissooq aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Jørgen Hammeken Holm. Taassuma Kuannersuarni suliniutip killiffia aammalu ataatsimiinnerit imatut ittut tassa tusarniaanerit sumut atorneqarnissaat nassuiaatigissavaa. Taava tamatta taanna saqqummeereerpat Kuannersuarni suliniutip mingutsitsinngitsumik qanoq ingerlanneqarnera, ingerlanneqarsinnaanera, paasineqarsinnaaneralu Greenland Mineralsimi sulisup Johannes Kydep nassuiaatigissavaa. Taavalu kingulliulluni saqqummiissooq Christian Junker Jørgensen, taanna DCI-minngaanneersuuvoq, tassa Danmarkimi Aarhus Universitetip ataani avatangiisit nukissiuutillu pillugit nakkutilliisoqarfimmiit taanna saqqummiiartorpoq. Taannalu immikkut arlaannaannulluunniit tunngassuteqanngilaq. Naalakkersuisunut imaluunniit suliffeqarfimmut Greenland Mineralsimut attuumassuteqarani. Unillatsiarsinnarluta, unillatsiarnermi 20 minutsimik sivisussuseqartussami. Tassani ikunga inississuunga. Oqaaseqarusuttut, apeqquteqarusuttut saaffiginnissinnaapput uannut taavalu allatsillutik. Allatsinnerminni atertik taajutigalugu naatsunnguamik suna pillugu aperiniarnerlutik oqaatigissavaat. Apeqqutigineqarsinnaasut politikkimut tunngassanngillat. Politikereertaqannginnatta akisinnaasunik, taamaattumik aperigaluarussi akiussaqanngilaq. Politikerit neriorsuinikuupput naalakkersuinermik suliaqartut kingusinnerusukkut tusarniaanermut peqataallutik maannarniarlutik aamma. Tusarniaani una sivitsorneqarnikuuvoq. Juunip aallaqqaataata tungaanut ingerlasussaavoq. Inuit toqqaannartumik attaveqarlutik aperisarsinnaapput, kisianni aamma tusarniaanermi internettikkut akissuteqarfigineqarsinnaasoq Naalakkersuisut naggat.gl-ip ataaniittoq aamma misissorlugu. Tassani tusarniaaneq arlaatigut isummerfigerusukkaanni taanna aqqutigalugu isummertoqarsinnaavoq. Apeqquteqarfigineqarsinnaasut unillatsiarnerup kingorna inuit tallimaasussaapput. Saqqummiisut Jørgen Hammeken Holm aammalu Christian Junker Jørgensen taakkua tassaniissapput, kisianni aamma ilagissuaat Kjeld Svenningsen, taanna aatsitassanik suliassaqarfinnut avatangiisinut aqutsisoqarfimmeersuuvoq. Taavalu Nunatta Nakorsaaneqarfianinngaanniit Henrik L. Hansen, nunatta nakorsaanera, aamma internettikkut atassuteqaatit atorlugit taanna peqataassooq. Taavalu John Meyer, Greenland Mineralsip pisortaanera Australiaminngaanniit aamma nalunaarasuartaatisigut aqqutit atorlugit aamma peqataassooq aperineqarsinnaallunilu. Apeqqutit apeqqutigineqartussat ukununnga tunngassapput, tassa avatangiisinut tunngassuteqartut, suliniutip avatangiisinut qanoq sunniisinnaanera paaserusukkaanni aperisoqarsinnaavoq. Aamma inuiaqatigiinnut sunniutai suunersut apeqqutigerusukkaanni aamma taakkuusinnaapput, aamma peqqinnissamut tunngasut aamma apeqqutigineqarsinnaapput. Nersutaatit ilaatigut aamma apeqqutigineqarsinnaasunut ilaagaluarput qanoq sunnerneqarnissaat, kisianni nersutinut tunngasunik ilisimasalimmik ilaqanngilagut. Una nakorsaaneq peqataasussaagaluarpoq kisianni inunnut taanna ilisimasaqarmat nersutinuunngitsoq annertunerusumik isumalluutigisinnaanngilarput. Kisianni taama nersutinut tunngasunik apeqquteqartoqassagaluarpat aamma ajunngilaq, apeqqutit taakkua angerlaaneqarsinnaapput kingusinnerusukkut akineqartussanngorlugit. Apeqqutiginiakkat inuit ilaat aperusuttarpaat apeqquterpassuarnik. Amerlanerpaat aperiniassammata apeqqutit marluinnaat siullermik apeqqutigisinnaavasi killilerlugit. Inuk ataaseq tassami ataasiakkaarlusi. Piffissaqassagutta taava amerlanerusut aperinissaannut aamma imaluunniit amerlanerusunik inuit ataasiakkaat aperinissaannut periarfissiumaarpoq. Suu. Taava saqqummiisussaq siulleq piareersalerpoq, tassalu Jørgen Hammeken Holm. Hjertelig velkommen. Tikilluaritsi. Tassa nuanneqaaq taama amerlatigissut takullugit. Aallarniutigalugu oqaatigissavara. Tassa oqaluttuarissavara soormi maaniinnersugut. Oqaluttuariniassavakka politikkikkut siunertaasut. Hvad vi forventer. Sådan. Jeg skal indledningsvis prøve at Tassa aallarniutigalugu misilissavara. Oqaluttuariniassavara soormi maaniinnersugut. Aamma politikkikkut siunertaasut oqaluttuarissavakka. Kiisalu aatsitassarsiorneq pillugu suut naatsorsuutigineqarnersut oqaluttuarissallugit aammalu suliat sivisoorujussuarmik ingerlatisartut aatsitassarsiortoqalertinnagu ingerlatisarnerit oqaluttuarissavara. Vi starter med de store politiske briller. Politikkikkut iseqarluta aallartissaagut. Tassa tusagassiorfinni tusarsimassavarsi naalakkersuinik eqqissiviilliortoqarpoq, kisianni suliatsinni unnummut sunniuteqartariaqanngilaq tamanna. Politikkikkut anguniakkat taakkuuginnarput. Tassa kissaatigineqarpoq aatsitassarsiorfinni ingerlatsisoqassasoq nunatsinni. Politikki kissaatigineqarpoq suliat inuiaqatigiinni amerlissasut aningaasarsiornikkut siumukaataasut. Ungasinnerusorlu isigalugu siunertaasut tassaapput aningaasaqarnerput naapertorlugu namminersulissasugut. Aatsitassarsiornermi malitassaqarpoq inatsiseqarlunilu suliat tamakku qanoq ingerlasarnerit aalajangiisartunik. Aamma akuersissutit tamarmik naammasseqqaagassaapput aammalu malittarisassat sukangasuullutik. Aatsitassanut oqartussaqarfik, naalakkersuisoqarfik ataaniittoq. Aatsitassanut aqutsisoqarfik, avatangiisinut aqutsisoqarfik. Tamakku aamma taakku oqartussatut suliassanik ingerlatsisarput. Suut tamarmik pissusissamik ingerlanissaat qularnaarumallugu. Soorunami aamma oqartussat allat amerlaqisut suleqatigineqartarput. Taamaammat kissaatigineqarpoq aatsitassarsiorneq annerusaasoq. Aamma taamaammat qularnanngilaq uteqqikkumaarpugut tamanna pillugu. Aajuna tassa piffissap qanoq ingerlasarnera. Tassa aatsitassarsiorfiup piunermini aqqusaartagai aajuku. Aallarteriarutta misissueqqissaarneq ingerlasarpoq. Taava sanaartornerup qanoq ingerlanissaa, taavalu tunisassiornerup qanoq ingerlanissaa pilersaarusiorneqartarput, taavalu tamatumunnga aatsitassarsiorfik matuttarluni. Taakkua suliat 15, ukiut 15 tikillugit ingerlasinnaapput apeqqutaalluni peqarfik qanoq annertuginersoq. Aajuna Greenland Mineralsip killiffia tassa misissueqqissaarnerup immaqalu sanaartortoqassap sanaartornissap akornanniippoq. Taavalu qiviarlualaarutsigit sukumiinerusumik massakkut tassa akuersissutit ingerlanneqarput. Tassagulu atapput tusarniaanerit. Tassa akuersissuteqarniarnermut suliat, misissueqqissaarnerup taavalu qalluinerup, sanaartornerup akornanni ingerlasarput, tassa pisariusorujussuarmik ingerlasarput sivisuumik. Siullermik aatsitassarsiorfissaq pilersaarusiorneqartarpoq. Nassuiaasiorneqartarpoq, tassa 2014-imi GM taassuminnga suliaqalerpoq. Tamatuma kingorna avatangiisinut sunniutissat, inuiaqatigiinnullu sunniutissat nassuiaasiorneqartarput, nalunaarusiorneqartarput. Taakkua sumut tunngapput tassa. Nalunaarusiat taakku marluupput. Taakkunani oqaluttuarineqartarput avatangiisit inuillu qanoq sunnerneqarsinnaanerat. Tassalu ingerlatseqatigiiffiup taanna missingiutigisarpaa aatsitassarsiorfik qanoq ingerlassanersoq, qanoq isikkoqassanersoq. Aatsitassarsiorneqarnermi oqartussaqarfik taakkua tassa misissortarpaat nalunaarusiat eqqortumik piumasaqaatit malillugit naammassineqarsimanersut. Vi går ikke ind nu, inden det kommer ud i offentligheden, og tjekker, om de nu har regnet ud, Tassa eqqortumik naatsorsuisimanersut misissortanngilarput, kisianni ilanngussassat piumasaqaatit ilanngussorneqarsimanersut misissortarparput. Tamanna aamma suliarujussuusarpoq. Suliat ilaat pisariunerujussuusaramik. Taavalu tassa siullermik misissorneqaraangata taava tassa aatsaat akuerineqarlutik tamanna saqqummiunneqarsinnaanngortarput tusarniutigineqarlutik. Taavalu avatangiisinut sunniutissat, Danmarkimi avatangiisinut misissuisoqarfiup iserfigiumaarpai. Taavalu inuiaqatigiinnut sunniutissanik nalunaarusiat tunngavigalugu inuiaqatigiit pissarsiassaanik isumaqatigiissut suliarineqartarpoq. Isumaqatigiissummi tassani siunertaasoq tassaavoq inuiaqatigiit pissarsiassaat, aningaasatigut pissarsiassaat annerpaatinniassallugit, suliffiit amerlanerpaat, ilinniakkat amerlanerpaat, suli inuussutissarsiortut niuersinnaanissaat sapinngisamik annerpaamik. Tassa taakku annerpaat pitsaannginnerpaatinnissaat siunertaasarpoq. Aappaalu pingaaruteqartoq tassaavoq pitsaanngitsut annikinnerpaasisut assersuutigalugu. Avataaniit takornartanik tikiussortoqarpat taakku qanoq pineqassapput, ilumut tikilluartinneqassapput imaluunniit aamma immaqa akulerutsinneqassanersoq avataaniitinneqassanersullu inuit taakku suliartortut aalajangerneqassaaq. Greenland Minerals uunga killippoq. Tassa taanna ullumikkut eqqartugarput tassa. Nalunaarusiat taakku marluusut saqqummiunneqarsimapput. Tassa tusarniaaneq 18. december aallartippoq, taava juunip aallaqqaataata tungaanut. Sapaatip akunnerani 23-ni ingerlassooq. Aatsitassani inatsit naapertorlugu sapaatip akunnera arfineq-pingasunnaagaluarput. Tusarniaanermi siunertarineqarpoq tassa Naalakkersuisut isummernissaat tunngavissiussallugu. Taakkulu aamma nalunaarusiat Naalakkersuisuni akuerineqaqarutussaapput. Tamatumunnga kingorna taava piiaanissamut akuersoqarsinnaavoq. piiaanissamut akuersoqassappat piumasaqaatit aalajangersimasut naammassineqaqqaassapput assersuutigalugu sumiiffiat taanna killilerneqassooq. Aamma uppernarsarneqassooq tamanna, nunat tamalaat piumasaqaataat naapertorlugit. Aatsitassat sumiinnersut, qanorlu amerlatiginersut. Naapertorlugu killiliisoqassooq taava ingerlatseqatigiiffiliortoqassooq Kalaallit Nunaanni angerlarsimaffilimmik. Nunatsinni akileraarsinnaaniassammat. Taannalu taassumalu naatsorsuutaa nakkutigineqarsinnaassapput. Taava aamma qalluinermut akitsuutit, akiliutit, royalties aalajangerneqassapput. Aammalu piffissaliussat assigiinngitsut aamma akuerineqaqqaassapput. Kisianni piiaanissamut isumaqatigiissut tassani inatsisitigut aalajangersarneqartarput, suut piumasaqaatigineqassanersut. Apeqqutaasarpoq ingerlatseqatigiiffik taava massakkut tunisassiulersinnaasunut taamaanngilaq. Tassa tamanna sioqqullugu, pilersaarutit allat akuerineqaqqaassapput, tunisassiornermut matusinermut pilersaarutit. Tassa taakkua tunisassiornermut pilersaarutit sukumiisumik suliaasarput. Qanoq suliarineqassanersut, qanoq tunisassioriaaseq aqquserngit allallu suliarineqassanersut pilersaarusiorneqartarput. Taava matusinissamut pilersaarutit oqaluttuarineqartarpoq, assersuut qanoq matuneqassanersoq. Aatsitassarsiorfik naammassimaleriarpat kisianni aamma aatsitassarsioqatigiiffik akilisinnaajunnaasagaluarpat tassa taanna sillimmataavoq. Taava tassa ingerlatseqatigiiffik siumoortumik aallartitsinni qularnavioqutinik toqqorsissaaq. Ingerlajunnaasagaluaruni, akilisinnaajunnaasagaluaruni, sillimmataassussanik. Tassa aallartitsinnani taakku toqqortissavai aningaasat. Vi planlægger at lave nogle yderligere høringsmøder. Taava tassa tusarniaanerit allat ingerlakkumaarpagut. Pilersaarusiat akuerineqartinnagit aamma tusarniaatigineqaqqaassapput, tassa taamaalilluni ammasumik ingerlanneqarniassammat ilisimaniassagassiuk qanoq pisoqarnissaa. Hvis vi kigger lidt på de tidsfrister, der er, Taava piffissaliusoq qiviariarutsigit tassa nalinginnaasumik ukiut ataatsit missaanni ingerlasarput. Tusarniaanerit ingerlareeraangatta ukiut ataaseq ingerlasarput akuersissummik tunisisoqartinnagu. Kisianni tassa qaammatit arfinilinniit immaqa ukiut marluk pingasut isumaqaniittigineqarsinnaasarput. Så er der også, hvornår de her produktions- Taavalu aamma tunisassiornermut pilersaarutit, taavalu matusinissamut pilersaarutit taakkua ukiut marluk pingasut ingerlaneranni akuerineqarsimassapput, piiaanissamut akuersissut tunniunneqarnerata kingorna. Taava tassa tunisassiorneq aallartissinnaanngussava suli naamik, taamaannavianngilaq. Suli akuersissut allat sulianik pilersaarutit. Pilersaarutit tassa sukumiisut, soorlu illorsualiat qanoq isikkoqassanersut, aqqusineq qanoq isittuusanersut. Taakkua sukumiisumik pilersaarusiorneqartarput akuerineqassallutillu tunisassiorneq aallartitsinnagu. Taava tassa aallartitsinani aamma tassa suliarujussuaq ingerlaqqaartarpoq. Taavalu qaffasissutsinik assigiinngitsunik akuerineqaqattaassapput aallartittoqartinnagu. Formålet med de her høringsmøder, det er selvfølgelig Tassa ukunani tusarniaanerni siunertarineqarpoq inuit isumaattusassallugu. Input til det her. Ilanngukkututasi, nuannarinngisasi, iluarisasi, aarlerissutisi, isumassarsiasi, pitsagisasi allallu. Tamarmik Naalakkersuisuni nalunaarutigineqassapput. Apeqqutisi, isornartorsiuinisi unnuk manna tamarmik allattorneqassapput taavalu tusarniaaneq pillugu nalunaarusiamik ilanngutsinneqassallutik. Tassa tusarniaaneq pillugu nalunaarusiat tassani allassimassapput assersuutigalugu oqarpat soorlu akuutissat atorlugu akuiaaveqassanngitsoq. Taava taanna allanneqassaaq. Taava ingerlatseqatigiiffik taava Naalakkersuisut sumut oqaluttuassapput, suut iluaqutaanersut, pitsaaqutaanersut, ajoqutaanersulluunniit akuiaaveqassagaluarpat. Taava tassa oqartussanit aamma misisussavaat, taanna qanoq isumaqarfigineripput, iluaqutaasussat, ajoqutaasussat misissorlugit oqimaalutarlugit. Taava tamatigut naggataatigut Naalakkersuisuni saqqummiunneqassaaq. Taava taakku isummissapput qanoq pisoqassanersoq. Taava naggataatigut oqaluttuarilaassavara ataatsimiinnermi uagut naatsorsuutiginerigarakka, naatsorsuutigaara 10.000 taakku qupperneq atuarsimassagisi. Naa, asiliuna, taamaattoqanngilaq. Naatsorsuutigaara ilissi soqutiginninnillusi aggersimassasusi aammalu apeqqutissaqassasusi. Apeqqutissat tamakkersinnaanngikkusigit soorunami allassinnaavusi. Taavalu suliap ingerlanerini tamarmik apeqquteqarsinnaallusi suli oqaaseqaateqarsinnaavusi, Naalakkersuisunullu saqqummiunneqassapput. Tassa sianiitorpallaattunik apeqquteqanngilaq. Aamma kisianni politikkikkut akissuteqarsinnaanngilagut. Taava naggataatigut manna kingullerpaajunngilluinnarpoq, naatsorsuutigaarput uteqqikkumaartugut politikerinut peqateqarluta. Immaqa politikeritaqarnata, kisianni tassa suliaq ingerlaqqissooq imaanngitsoq matorruusaanassanngilaq matuma kingorna. Neriuppunga. Naa, unnussiorluarisilu. Ja. Tassa Jørgen Hammeken Holm taamaalilluni aallarniivoq Naalakkersuisoqarfiup tungaaninngaanniit suliniut sumut killinnersoq nassuiaatigilaarpaa. Maannakkullu Greenland Mineralsiminngaanneersoq Johannes Kyed suliap aallarnisakkamik aammalu piviusunngortikkusuttamik qanoq ittuunera nassuiaatigilaassavaa. Yes. Ja. Tusaavisinga? Ja. Tikilluaritsi. Qujanartumik periarfissinneqarama. Saqqummiussassara sisamanngorlugu agguakannernikuuara. Imaat tassani siullermik eqqartulaassavakka suut piiarneqassamaarnersut, taakkullu sumut atersinnaanersut. Taava aamma sammilaarumaarpara imaat inuiaqatigiinnut nunatsinnillu qanoq iluaqutaasinnaatigisoq taanna. Taakkua piiagassagut. Taava aamma iserfigilaarumaarlugu, imaat suliniutip massumap maannamut killiffia. Kisianni taassuma sioqqutilaarlugu sammilaassavakka imaat avatangiisinut suliat qanoq annertutiginikuunerit taakkunani iluani imaat aarleriiginarnerpaat ilaat imaluunniit aarleriigineqarnerpaat ilaat taakkua sammilaarumaarlugit. Kuannersuit mingutsitsinngitsumik allannguineq immaqa Arlarsi imaassinnaavoq eqqarsaatigigaa qanoruna soorunami aamma taamatut qulequtalik. Kisianni tassa imaappoq nunarsuarmioqatigiit akornanni, soorlu assersuutigiinnarlugu EU-p iluani. Mingutsitsinngitsumut allannguineq ikaarsaarfigiartuaarpaat. Taamani imaat Paris-aftalemi atsioqatigiinnermi iluani 2030 angusassat ilarimmagu CO2-mik aniatitsineq millisarneqarnissaa. Taavalu massumap suliap qanormitaava taava ililluni tassami imaat tunniussaqarsinnaava. Piiagassagut ukiut 37 iluani imaat ingerlaartissami. Qaqutigoortut, ukua saviminersi qaqutigoortut 17-iusussaapput. Kisianni taakkuna akornanni pingaarnerpaat sisamat taakkua uterfigilaarumaarpakka. Taakkua pingaarnerpaat sisamat mingutsitsinngitsumik allannguinermut pingaaruteqartorujorujussuupput. Ukiumut piiagassagut saviminersi qaqutigoortortai 30.000 tonsiupput. Taava zinkissaq 15.000 tonsiulluni. Taava Flori. Immaqa aamma eqqarsarnalaarpoq Flori sumut atissagami. Calciumimik akullugu saviminiliornerni assigiinngitsunik atorneqartarpoq. Taamaakkami aamma tunisassiatut suliarineqassalluni. Taassuma saniatigut uranoxid 500 tonsit ukiumut piiarneqartassallutik. Taava taakkua saviminissaq qaqutigut suunuku pingaarnerit assigiinngitsut sisamaapput. Taavalu pingaarnerpaalluni siulleq una neodymium. Tassa taanna nammineerluni kajugerisuugami. Taanna kajugerisoq sakkortoorujussuuvoq. Immaqa eqqaamavisi fysikkertarallaratta. Immaqa kajugerisoq atorlugu innaallagissiortarallaratta. Taamanikkut kajugerisut sakkukitsuaqqat atortarnikuuagut. Kisianni tassa una uani saviminissaq qaqutigut ilai neodymium sakkortoorujussuuvoq oqitsunnguullunilu. Taamaammat aamma anerisaatini atorneqartarput. Anerisaatit massakkut 200 meterit sinnerlugit portutigipput. Eqqarsaatigigassi 200 meterit portutigisumik saviminiinnarsuarmik kajugerisalissagit qanoq oqimaatsigissanersoq. Kisianni tassa ukua neodymium oqitsunnguummata sakkortuullutillu taava taamaasillutik innaallagissiornerit taamatut ingerlanneqarsinnaalernikuupput. Ja, taava aamma allannguinermut aqqutigineqarsinnaasut ilarivaat biilit innaallagiatortut amerlinissaat. Maannamut 7 millionit missaannaanniipput biilit innaallagiatortut nunarsuaq tamakkerlugu. Aali immaqa maani illoqarfimmi amerlareersut. Nuummilu aamma amerlatsikkiartuinnarlutik. Kisianni tassa 7 millioniinnaapput. Taakkua 2030-mi mingutsitsinnginnermi allannguinermut siunnerfiit anguneqassappata taava biilit taamaatsut innaallagiatortut 140 millionisariaqassapput minnerpaamik. Taakkulu tamavimmik saviminissaq qaqutigut pisariaqartitsillutik. Anerisaatit taakku eqqaavakka. Kisianni tassa imaappoq. Taakkua pisariaqartinneqangaartussaammata ukiumut 16.000 tons missaanni amigaatigineqartalissapput. Kuannersuarninngaanniillu pilersuineq 15-20 procent missaat pilersorneqarsinnaassallutik. Taamaakkami annertoorujussuarmik pilersuisinnaassuugut. Imaat ukua iluamik iserfigivallaarnianngilakka kisianni tassa taakkua saviminissaq qaqutigoortut atissagutsigit biiliinnarnut atissagutsigit ukiumut 84 million tonsit aniatitsinissaagaluit taamaatiinnarneqassapput. 84 million tons CO2. Taava urani taakkua 500 kilo missaani, 500 tons missaaneersut 7 million tonsinik CO2 aniatitsinaveersaartitsiummaarput. Ukiumut 2018-imi Danmarkimi 46,4 million tonsinik aniatitsinikuupput. Taava qanoruna nunatsinni tamanna iluaqutaasinnaasoq. Aningaasaqarniarneq eqqarsaatigigaanni tusartarsimassavasi siornatigut ataatsimeersuartitsisarnerit Katuami Nuummi ingerlanneqartarnikuusuni Future Greenlandimi eqqaaneqartartoq. Tassani sammineqartuartarpoq eqqaamasakka malillugit isertitagut milliardiuinnartutut isikkoqarput. Taavalu aningaasartuutigut qummut ingerlaarujoorlutik. Taamaalilluni amigaateqalernissaq navianarsiartuinnarluni. Taavami qanoruna manna massuma suliap nunatta karsiani iluaqutaasinnaatigisoq. Akileraarutitigut isertitassat ukiumut 1,3 milliard missaanniipput. Taakkua suliffeqarfiup imaat akitsuutitigullu selskabsskatsimik taaneqartartumik tassanngaanniit taakkua isertinneqarumaarlutik. Taava urani taanna immikkut akitsuuteqarpoq aamma royalty. Taanna ukiumut 30 millioner kroninik isertitsiffiumaarluni. Taava sulisuinnaat eqqarsaatigitsigit sulisorpassuusussaammata maani Kujataani isertitarineqarsinnaapput tassa 136 million missaani. Tassa tamanna anguneqarsinnaavoq suliffeqarfiit massakkorpiaq taamatut iluseqartillugu piumasaqaatigineqarnikuusut naapertorlugit una suliaq ingerlanneqarnikuummat. Taava taakkunani naatsorsorneqarnikuupput sulisussat aatsitassarsiorfipiarpiaviin sulisussat 715-iisissat. Taava taassuma saniatigut suliffeqarfiit assigiinngitsutigut pilersortussat, pilersuisut assigiinngitsullu sulilertussaassapput 200 sinnerlugit naatsorsuutigineqarpoq. Taava suniuna atorfininniartut suliffeqarfik immikkuullarittussaagami, teknikkikkut imaat annertuumik maani iluamik ilisimaneqanngitsumik ingerlatsiveqartussaagami. Taava tassani pisariaqartinneqarput avataaninngaanniit tikisitassat arlallit. Piaviani amerlasoorpassuit nunatsinninngaanneersinnaassapput. Taava kisianni pilersaarutigaarput soorunami ilinniartitsinikkut tamakkua mumisikkiartuaartinneqassasut. Ilami eqqarsaatigigassigit ukiut 37 sivisoorujussuupput. 40-ngajaapput. Taava tassani ila qanoq pisoqarsinnaanera takorloorneqarsinnaavoq. Avatangiisit sammitsiassagakkit suliat annertoorujussuit ingerlanneqarnikuupput. 2015-imi siullerpaarpaamik tunniusseqqaaratta. Taamani qaammavat decembarip aappaani 2015-imi apuukkiartorpakka naqitereernikut tunniullugillu eqqarsarlunga tassa tusarniarneq aallartilivipput. Kisianni taamaattoqanngilaq. Taamani aarlerigineqartut amerlasoorujussuupput. Imaat akuiarnerlutat sinnikkut tamakku sumut inissinneqassappat, qanoq inissinneqassappat, qinngornermut tunngasut aarlerigineqarput. Pujoralak sumut pissava, qanoq pissava. Taakkua aarlerigineqartut taamanikkulli sukumiisumik aamma sammineqarnikuupput. Rapportiliarpassuit assigiinngitsut 30, 36 piaapput suli suliarineqaqqinnikuullutik. 2015-imiit ulloq manna tikillugu. Taava tassa massakkut killiffigaarput taakkua akuerineqarlutik taamaasillutik tusarniaanissamut piareernikuullutik. Taava soorlu Joorup oqarnerattut piareersarnikuuvugut akuerineqarnikuummata maani tusarniaatitsissalluta imaat isummasi tusaaniassagatsigit. Aamma oqarneratut suli imaat akuersissummik tuniseqaqqajanngilaq. Taava ukua itinerusumik iserfiginngikkaluarlugit kisianni soorlu una teqeqquaniit tassani assersuutigiinnarlugu ima eqqartulaarsinnaavarput tassaavoq pujoralaap ingerlaarfissaa qanoq ilusilersorneqarnikuunera. Taakkullu nalilersorneqarnikuupput ukiorparparujussuit silaannap silallu pissusaat uuttortarneqarnerat kingorna. Taava taamaalilluni anerit sumut ingerlaarnerineri naapertorlugit ilusilersorneqarnikuupput. Taava annerpaartaat Kuannersuup nalerpiavianiissapput. Pujoralannerpaarfiit nalerpiarpiaviat maani qulaatungaaniissalluni. Aana Ipiutaq, Narsap illoqarfiup aajuffa. Taava imaat aarlerineqarnerpaamik ilagivaat qinngorneq. Qanoq isilluni imaat taanna minnerpaaffianiitinneqarsinnaavoq. Massakkumut qinngorneq annikitsuaraarikasiivoq, annikitsuaraareerpoq. Illoqarfip Narsap iluani massakkut immaqa navianarnerpaagallarpoq. Naqqutta, illutta naqqutta ataaniit qummut seerisoq radoni. Immaqa taanna navianarnerpaagallarpoq massakkut. Kujatitsinni qaarsup pissutigalugu, qaarsup pissusaa pissutigalugu illorput radonneqarfiuvoq. Radonneqarfiupput. Taakku nalinginnaasuupput ullutsinni atugaruarput. Kisianni imaat silaannarissarnikkut taanna, massakkut ila silaannarissarluartillugu navianaateqarnaviannginnami. Aatsaat navianarsisarpoq soorlu pujortartilluni radoni gassip pujup akulerunneranut puatsinnut pigaangani taava tassani nipputtarami. Taava eqqarsaatigisinnaavassi ukiorparparujorujussuup pujortartuusuugaanni tamanna ila navianaateqarsinnaalluni. Imaat nalunngilarput aallartissagaluarutta innaallagissiorfik dieselitortoq atissagipput. Taanna aallaavigalugu una pilersaarisiaq suliarineqarnikuuvoq. Kisianni aamma misissuisitsinikuuvugut erngup nukinganik innaallagissiorfiliorsinnaaneq misissornikuuarput. Taannalu pilersorsinnaasai affaa sinnerlugu pilersuisinnaassooq. Taava taamani misissuinerit ingerlaruttornerit nalaani aamma Siemens misissuinikuuvoq. Siemens siunnersuutiginikuuaat innaallagissiorfiit pavanngaanneersut taakkua massakkumut atuuttumut ataqatigiilersillugit. Taavalu aamma allat innaallagissiorfiit kujatitsinni pilersorneqarsinnaassapput. Taava taamaalilluni tamarmik ataqatigiilersinneqarsinnaallutik. Taava aarlerineqartut ilarivaat aamma tasermut ilioraanissaq. Immikkoortut marlunngorlugit suliarineqarnikuuvoq, pilersaarisiorneqarnikuuvoq. Akuiaani siulleq tassani zinkissaq, saviminissallu qaqutiguut, tassani mineral stenstrubinimi atasup. Taakkua immikkoortiternerani sinnikui uunga tasip annerpaartaani iliararneqarumaarput. Marranngorlugu, marullunngorlugu. Taava kivisissanngorlugit taakkua nammineq oqimaatsitsiminnik kivisussaassapput. Taava tatsip mikinerip nalaanut tassaniissapput kemisk, kemi atorlugu immikkoortiteriviup sinnikui tassani eqqarneqarumaarlutik. Akornannilu ima sapusiorneqarumaarput silissorujussuarmik, taakku una assersuutigalugu isuaniit isuanut 250 meterinngajaallutik. Taava soorlu matuseriaatsit arlallit aamma sammineqarnikuupput, siulleq imiinnarmik erngup ima ingalassimatitsisarmat radonimik aniatitsinaveersaartarami. Taava imeq tassunga pitsaasorujussuullugu. Kisianni aamma aarlerineqartarmat ila aamma oqallisaasorujussuuvoq. Arlaannik pisoqarittaassappat kuussaassagaluarpoq arlaatigut. Taama qanoq iliuuseqartoqarsinnaava aamma. Jo, taanna eqqarsaatigineqarpoq. Matoorlugu. Issut seeqqat ujaqqallu atorlugit matoorlugu. Qaarajuttunngorlugu taava qaava naatitsiffinngorlugu tassa imeqartivinnagu matoorneqarsinnaasoq. Taava ullumimut tikillugu killiffipput sunaana, sumiippa. 2007-imi aallartikkattali. Taamani misissueqqaarnerit qillerinerit ingerlapput. Ukiut pingasut ingerlapparput Narsami, Narseqqaani. Taava taassuma kingorna tusarniaaqqaarnerit ingerlanneqarput. Tusarniaaqqaarnerit ingerlanneqarmata taamani peqquneqarput. Immaqaluunniit peqquneqarpugut uagut. Suliffiit amerlanerpaat pilersinneqassasut, taava aamma akuiaaviit annertunerpaamik pilersinneqassasut. Tassa taanna aallaavigalugu suliaq manna ingerlanneqarpoq. Taava aamma eqqartorparput tassani suliatsinni atuarneqarsinnaasumi periusit arlallit. Tassa siulleq taanna Akuiavik aappaa pinnagu ingerlatsisoqarsinnaasoq. Taava maannamut saqqummiussatsinnut pineqartumi Akuiavik aappaa ilanngullugu suliaq. Taava pingajuattut Akuiavik pingajulimmik, Akuiavittalimmik. Taannalu kisianni maani nunatsinni ingerlanneqaqqajarsinnaanngilaq, pissutigalugu kineserit allamiullu akuiaariaatsiat taanna teknologi nammineq pigimmassuk maani suliarineqarsinnaanani. Joorup eqqaareerpaat ukua aqqusaagassagut suli arlaqaqisut, piiaanissamut akuersissut, massuma kingorna aatsaat tunniunneqartussaavoq una suliaq aatsaat akuerineqareerpat. Taassuma kingorna imaat sukumiisumik erseqqissumik piiaanissamut pilersaarutit taakkua aamma akuerineqaqqaartussaallutik. Matusinissamullu qanoq ilusilersuisoqarnissaa aamma taanna akuerineqaqqaartussaalluni. Taava aamma eqqaavaa paragraf 86-ertaqarput, taakkua tekniskiusorujussuupput, taakkullu aamma immikkut akuerineqaqqaarumaarlutik. Qujanaq. Ja. Qujanaq Johannes Kyed saqqummiininnut. Taava saqqummiisussaq tulleq maannakkut piareersassaaq, tassalu Christian Junker Jørgensen, Aarhus Universitetianeersoq. Taassumalu saqqummiinermini qutarisussaavaa suliniummi avatangiisinut tunngassuteqartut pingaarutillit. Christian Junker, piareeruit aallartiinnassuutit. Skal vi se, om der er hul igennem? Ja, takanna. Kan I høre noget? Værsgo. Ja, det kan I godt. Tusaasinnaavisinga? Aluukkut, Christian ateqarpunga, Junker Jørgensen, Aarhus Universitetiminngaanneerpunga, Dansk Nationalt Center for Miljø og Energi. Tassa tassa uanga suleqatikkalu DCI-minngaanniit Pinngortitaleriffimminngaanniillu sinnerlugit tamaaniippunga suleqatikka. Tassa kalaallisut saqqummiukkut kisianni qallunaatut atuassavara, tassa sammisassakka tassaapput, tassa kiffaanngissuseqartumik avatangiisit pillugit siunnersuisarnerueqqartussavakka aammalu Kalaallit Nunaanni aatsitassarsiornermut avatangiisit mianerineqartarneranut tunngasut. Aamma Kuannersuarmi mingutsitsinermi aallaaviit pingaarnerit. Taavalu aamma eqqartussavakka avatangiisit mingutsinneqarsinnaanerisa pinaveersaartinneqartarneranut tunngasut. Taavalu naggataatigut avatangiisinut suli misissuiffigineqartariaqartunut tunngasut innersuussutit. Taavalu tassa kingusinnerusukkut akuersissummik pilersoqartinnagu. Tassani DCI Pinngortitaleriffillu kiffaanngissuseqartumik avatangiisit pillugit siunnersuisarnerit. Taavalu pingaarnerpaaq tassaavoq DCI siunnersuisarnera attaviitsuummat avatangiisit pillugit siunnersuisarneq Kalaallit Nunaanni Oqartussanut attaviitsumik aammalu uani takutissinnaavarput, tassa ersarinnerusumik takutissinnaavarput. Tassa aatsitassarsiorniarnermi avatangiisit pillugit siunnersueriaaseq. Tassa aajuna Greenland Minerals aatsitassarsiortoqatiliiffik. Nalunaarusiorpoq avatangiisinut tunngasunik. Aammalu innuttaasunut sunniuteqarujumaagassaa, taavalu Naalakkersuisunut taanna nassiuttarpaa, taavalu Naalakkersuisut uatsinnut nassiuttarlugu. Arlaannullu nattuumassuteqanngitsumik siunnersuisartunut. Pinngortitaleriffimmiut. Tassalu uagut ilisimasagut naapertorlugit nalilersuisarpugut, taava uterteqqittarpagut Naalakkersuisunut, taavalu Naalakkersuisut aatsitassarsiorfiutilaqatigiiffimmut tassa. mut nassiuttarput kisianni uatsinnut akornatsinni toqqaannartumik attaveqanngilagut aningaasatigulluunniit sukkulluunniit attaveqanngilagut taakkununnga. Attaviitsuuvugut. Taavalu nunatsinni aatsitassiorfinni avatangiisini allanngutsaaliuineq eqqarsaassagaanni taavalu nalilersuisarneq. Tassa imaattarpoq tassa mingutsitsinermut aallaaviusinnaassuunersut. Nalilersorneqartarput. Aammalu mingutsitsineq qanoq annikillisarneqarsinnaanersoq tassunga. Tassa taavalu avatangiisinut sunniutit suuppat aamma tassa sunniuteqartarmata tamakkua aamma tassa nalilersuisarpagut tassa. Tassa sunniutit suussanersut aamma tassa nalilersortarpagut taamaalillugit pinngortitamut taavalu tamakkua tassa aallartikkaangata taava taavartumik, ingerlaavartumik nakkutilliineq ingerlattarparput avatangiisinik. Tassalu tassa qalliviup eqqaani mingutsitsinermi annikillisaanissaq assut pingaaruteqarpoq. Alisinnerusut isigalugu, qaninnerusorlu isigalugu. Tamakkulu tassa kuannersuarmi mingutsitsiviit pingaarnerusut. Tassa siulleq tassa qallujavik ammasoq, taanna mingutsitsiviusussatut talerneqarpoq. Aappaattut tassa aamma qaarsuperlukkui. Tassa imaattoq, qaarsoq atortussaanngitsoq taanna piiaanermi atugassarinngisarput imaqanngitsoq, akoqanngitsoq taanna tassa imaattoq, perlukkui tassunga imaattoq. Allamut nuuttarpagut tassa imaat, sajuminissaq tikinnginnerani tassalu tamakkua tassa tailingsinik inissisimaffinnik aamma peqarpoq. Tassalu assigiinngitsuupput tailingsit taakkua perlukkut, tassa imaat, tassa sajuminissat soqutsereernerannit perlukkut. Aajukua tassa FTSF-imik naalisarnikut. Taakkua tassa uunga ikiorarneqartarput taavalu aammalu kimi atorlugu imerpallarlugu suliarineranit sinnikut uani uunga iliorarneqartarput. Taavalu tassa mingutsitsiviusinnaasut suusut aatsitassarsiorfimmi ammasumi una takusinnaavarsi uani assimi takusinnaavarsi qasertoq. Tassaavoq tassa aatsitassarsiorfiup ammasup annertussutissaa naggataatigut tassa ukiut 37 qaangiutereerpata tassa 2 kilometerimik takissuseqarpoq taavalu immaqa 160-200 meterimik ititsissuteqarluni tassa tungujortoq tassaapput sinnikut atoqqinneqarsinnaasut katersat uuma qavaniittut tassa sinnikuit tassunga iliorarneqartarput. Tassalu ukiuni 37-ni 100 million tonsit saffiugassat qaarsullu 100 million tonsit aamma qaarsusinnikuit aamma imaat qaqinneqassappat. Tassa eqqumaffigisariaqakkat tassaavoq pujoralaat siuarteristaalinissaat aammalu imeq minguttoq seeritinnaveersaarnissaa aammalu aatsitassarsiorfiup matoreernerata kingorna mianerisassat alaatsinaalluarneqarnissaat pingaaruteqarpoq. Taamaallu tassa sivisuumik seerineq imaluunniit pujoralannik siuarterineq pinngitsoortinniarlugu. Jeg bliver aldrig venner med den der mikrofon. Kammaginiarunanngilara mikrofonera una. Nå. Tassa sinnikunik atoqqissinnaasunik katersivik aajuna takusinnaavarsi tassa 100 million tonsinik qaartitisorasoqartussaavoq imaattoq, sajuminissanut imaattoq tikitsinnani tassami, Den kommer til at være omkring taannalu tassa 2 kilometerimik takissuseqassaaq, 200 meterimik portussisoqassalluni tassa. Taamaalilluni pujoralaat pisariaqanngitsumik siammarnissaat aamma seerisoqarnissaa pinngitsoortinneqassaaq. Tassa piffissap ingerlanerani aamma tassa matoreernerat kingorna mianerisassaaq aamma tassani alaatsinaarluarnissaa qulakkeertariaqartoq kisianni tassa selskabip naarusiornermini imaattoq, tassa misissorsimavaat pujoralaat nakkutigineqanngippat, killilersorneqanngippat. Nå, men ja, kan I stadig høre, hvad jeg siger derude? Tusaasinnaavisinga? Mikrofonimik allamik pisinnaanngilatit. Okay. Der er fremsat forskellige studier, tassa pujoralaap siammartarnissaa pillugu misissuisoqarsimavoq, misilerisoqarsimallunilu. Taassumalu tassa naatsorsuillutik imaattoq, tassa qaqqap ilusia naapertorlugu anorip ingerlaartarneri tamakkua ukioq naallugu imaattoq misilittaasimapput, taavalu siammartussat qanoq annertutiginersut tassani takuneqarsinnaallutik. Taavalu tassa uani takutinneqartoq tassaavoq taakkua annertunerpaaffissaat siammassappata imatut unitsinneqaratik tassa ajornerpaasassaguni imatut isikkoqassapput pujoralaat. Imaattoq. Maannakkut tassa qalluiviit imatut, tassa teknologi pitsaanerpaaq atorlugu annikillisaanissaq imaattoq nakkutiginnerlu imaattoq ingerlanneqarneq piumasaqaataavoq uanilu tassa ajornerpaajussappat tassa nakkutiginnittoqanngippat aammalu killilersuisoqanngippat, taamatut isikkoqassagaluarpoq tassa 2021-minngaanniit siunissaq. Qujan. Taavalu scenarie, hvor man kan se støvspredningen under repræsentative driftforhold. Taavalu tassa uani imatut ilimagineqarpoq, killilersuinerit assigiinngitsut eqqarsaatigalugit annikinnerpaaffissaat, tassa taamaallaat eqqaanni pujoralammik mingutsitsisoqassasoq ilimagineqarpoq. Qanigisaani tassa imaattoq, qaarsup sinnikuuqarfii. Niittu, ukualu kujasinnerusoq maaniittut tassa imaattoq, sunnerneqassanngitsut ilimagineqarpoq. Tailingsinik taaneqartartut perlukoqarfii tassa assigiinngitsut marluupput. Aappaa tassa ujaqqamik taavalu imaattoq kemi eqqarsaatigalugu 100 million tonsit naatsorsuutigineqarput. Sulinikkut saffiugassartaani piiaanermut perlukuigitassartai. Taavalu aamma immikkoortitereervianni akueritissanik kemiskiusunik atuilluni saffiugassartaani immikkoortitereernermut perlukutigitassat. Tassa tailings, tassa perlukui imaattoq pereerlugit kemiskimik. Taava avatangiisit eqqarsaatigalugit tassa taakkua tailingsit tassunga ikkussorneqareerpata. Taava imaattoq avatangiisinut siammarneqassanngillat tassa imaattoq stoffitai imaattoq pujoralittaalu. Taamaalilluni tassa radongassi taanna aamma pilersartoq. Tassunga aamma uninngatinneqassasoq tassa siammartaalillugu aaqqiivigineqassasoq. Taavalu aamma imaassit aaqqiisoqassaaq tailingsit tassa siunissaq eqqarsaatigalugu aalaakkaasumik uninngaannarnissaa qulakkeerneqassasoq piumasaqaatigineqarpoq. Uani tassa saffiugassartaani immikkoortiterneq eqqarsaatigalugit tassa saffiugassaq imermik akueritissanik kemiskiusunik akulimmik salinneqarlutik immikkoortinneqartarput taavalu imaattoq. Tassa qajorlanngortarput, taavalu imaattoq. Taakkua katersorneqartarput qappiortut qajorlat tassa. Tassalu taavalu tailingsit tassa sinnikut atoqqinnertussaanngitsut kanngilikkunngortut tatsimut eqqaaviusumik tassa iginneqartassapput. Tassa imerpalasunngorlugu. Taannalu fluorimik akoqartarpoq. Tassalu aamma toqunartuusinnaammat taanna tassa literimut 2 gram missaaniipput. Imaattoq tassani qappiortartut sinnikuuvoq. Taakkulu tassa nakkutigilluarneqartussaapput. Taavalu aamma aatsitassarsiornermi eqqagassat allanngortinneqanngitsut uranimik thoriumimillu akuartupilussuusarput. Tassalu piiaanermut perlukku akueritissanik kemiskiusunik akullutik uliareqqinermi igitassanngortartut annertuupilussuusarput, tassalu taakkua tassa 10 procentiusarput qappiorlutik qaorlamminngaanniit. Taakkulu tassa syre atorlugu imaattoq akoorneqartarput. Taavalu tassa imaattoq aatsitassartai taakkua tassa nikitsisitsisartunik aatsitassanik qaqutigoortunik imaattoq aseqqerissunngortitat, tassalu uranoxidiinngortillugillu aamma taamaalilluni akooriarlugit pilersinneqarsinnaapput. Taakkulu sinneri sinnikuui assigiinngitsunik imaattoq akooriarlugit pH-mik nalingi allanngortiterneqarsinnaapput. Taava tassa taamaalillugit ajornartorsiutaasut taakkua imaattoq qanoq imermik akuneqartussaanngitsut taakkua tassa tailingsinut imaattoq ilioqqarneqarsapput. Tassa tassunga pingaarutillit tassaavoq avatangiisinut biokemi eqqarsaatigalugu ima inissaat taakkua tassa nikittaalillugit. Tassa imaattoq nikissinnaajunnaarlugit tamannalu tassa pH imaattoq atorlugu imaattoq suliarineqartarpoq. Taavalu aamma pingaaruteqarpoq radongassip gammastraalingillu peeqqaarnissaa. Taavalu aamma tassa nalunaarusiaminni aamma eqqartorpaat tekniskinik aaqqiisinnaanerit. Tassa igitassani avatangiisit mingutsinneqarnerisa pinaveersaartinneqartarnerannut tunngatillugit tassa igitassani toqqinneqarsinnaasumik imermik katersisoqassasoq. Taannalu tassa suliaqqiisarfinni imermik atoqqiinissaq aamma eqqarsaatigineqarpoq tassa tailingsiniittoq. Tassalu imaattoq avatangiisinut siammatsaaliniarlugu. Tassa matoqqasunngorlugu, kaaviiaartunngortillugu, imermik saliissummik atuinissaq aamma pilersaarutigineqarpoq. Tassalu aamma taakkua, taavalu matulernerani aamma imertaa taanna salinneqassaaq. Tassalu imaattoq avatangiisinut igitsinnagu ima saleqqaarneqassaaq. Aamma assiaqussuarnik membraninik aamma imaattoq pilersitsisoqassaaq, taamaalillugu tassa imeq tailingsillu avatangiisinut imaattoq sereqqunnagu aamma perlukut imermik qalleqqassapput. Tassa naggataatigut matussusiinerup nalaani aamma imermik qalleqqassapput. Meterinik arlalinnik pertussusilimmik taamaalilluni tassa radon gammastrålingilu anillatsaalillugit. Soorunami aamma soorlu tassa pujoralaap imaattoq siamannginnissaa taava imaattoq nipiliutinni nipaallisaani aamma eqqarsaatigineqarpoq taavalu aamma pujoralaap siammatsaaliinissaa taama isumagineqarpoq. Tassa naggataatigullu tassa selskabip saqqummiussaa naapertorlugit teknikkikkut periarfissat assigiinngitsut. Sulilu tassa avatangiisit pillugit misissuiffigineqartariaqartunut innersuussuteqassasoq tassa avatangiisit pissusissamisoornerannut tunngassutilisimasat. Tassa tassalu makkua tassa radonip qanoq illoqarfimmi imaattoq illuakornanni pinngortitamilu radonip annertususia aammalu erngup Narsap ernganik uuttortaanerit amerlanerusut pisariaqarput aamma pissusissamisoortumik pujoralattarnera annertusissamik paasisaqarfigineqassasoq aammalu tassa soorlu selskabip aamma misissortittariaqarpai akuersissagunik tassa imaattoq tassa tailingsi ataani erngup erngukuuttup nakkutigineqarnissaa perlukuusivinni tassani tailingsini. misissuisoqartariaqarpoq. Tassa aammalu tassa toqqinneqarsinnaasunik erngup nakkutigineqarnissaa pisariaqarpoq. Tassa naggasiullugu. Tassa avatangiisit illersorluarneqanngippata mingutsitsorujussuartoqarsinnaanera. Taavalu A/S-inni tassa ima nalunaarusiami atuarneqarsinnaavoq aatsitassarsiorfiuteqatigiiffiup iliuuseriniagaasuunersut aammalu tassa misissueqqinermi uppernarsaqqinermillu pisariaqartitsisoqarpoq. Tassalu aammalu aatsitassarsiornermi akuersisoqassappat mingutsitsinerni killisarittaasat paatsugassaanngitsumik akuersissummi allaqqassasut. Grænseværdier er også et meget væsentligt værktøj i miljømonitorering og miljøregulering af sådan et Tassalu aamma aatsitassarsiorneq akuerineqassappat makku akuersissutigineqarnissaanut pisariaqarput. Aatsitassarsiornerup aallartinnginnerani ingerlanerani kingornalu avatangiisit nakkutigineqarnissaat oqartussaasullu nakkutigineqarnissaat. Tassa avatangiisinut nakkutilliineq aamma pingaarutilerujussuupput aammalu inuttassaqarneq tassa eqqarsaatigalugit sillimaarnissaq qulakkeerneqassaaq. Qujanaq. Ja, Christian Junker Jørgensen qutsavigaarput. Taava unillatsiarluta pinnginnitsinni nassuiaatilaassavassi apererusuttut sunik najoqqutassaqassanersut. Tassa imaakkami una saqqummersilaarsinnarlugu. Apeqquteqalerussi taava uannut atersi taajutigalugu naatsukullannguamik oqaatigissavarsi apeqqutiginiakkassi sumut tunnganera. Avatangiisinut tunngassuteqarsinnaavoq, inuiaqatigiinnik suliniutip sunniuteqarnissaanut tunngasinnaavoq, aamma peqqinnissamut tunngasut aamma apeqquteqarfigisinnaavasi. Soorlu oqaatigereeriga politikkimut tunngasut kingusinnerusumut toqquinnarallassavasi politikerit peqataatillugit maani tusarniaasoqaqqilerpat taakkua akisinnaajumaarmatigit. Taava apeqquteqartut ataasiakkaarlusi amerlanerpaat marlunnik apeqquteqarsinnaavusi. Taama killiliugu pissutigalugu inuit sapinngisamik amerlasuut aperинissaminnut periarfissaqarniassammata. Kisianni piffissaqassagutta aperereersimagaluartut marlunnik aamma periarfissaqaqqissinnaapput aperinissaminnut. Kisianni tassani piffissaq apeqqutaalaarpoq. Maannakkut nalunaaqutaq 20.03-nngorpoq, massakkuminngaanniit 20 minutsit unikkallalaassuugut, tassa 20.23 aallarteqqissuugut. Unillatsiarpugut, ikani uninngassuunga, tassani allatsissinnaassavasi.